You may know the Japanese clothing designer and DJ Nigo from his work with the clothing label A Bathing Ape and from his association with major artists such as Pharrell Williams and Kanye West. You may also know the musician James Lavelle from his work with, once again, major artists including DJ Shadow and Mike D and Tom York. So today we've got an interview that the two did in a Japanese magazine in 1997. This is our translation of that. We hope you like it. Hit the subscribe button if you're interested in Japanese language and culture. So this interview is from a magazine called More Better, and it happened around the time that James and Nigo put out a joint release of music around the Major Force label and the Mo Wax label. And it talks about the times in the formative time of Japanese hip-hop and street culture. I need to give a thank you to my friend James Gaunt, who sent me this article, and he has actually written a whole article that introduces and gives you a bit of the background of the Major Force label. That's on the Japanoscope website, and I'll put a link to that if you want to check that out. So I'll read the article in its original Japanese, then we'll do it in English, then we'll go sentence by sentence with Japanese and English. Scene 1 ウェンディーズ前ニゴとジェームス・ラベル片や東京で一番刺激的なウェアブランドベージング・エイプの片やロンドンで一番刺激的なレーベルモ・ワックスの二人は若きジェネラルである。そんな二人が同じテーブルについて話し始める。一体何を？経営をめぐる社長対談。そうではない。これから始まるのは二人のルーツをめぐる対話。この8月から本格的に日本国内でのディストリビューションを開始したモ・ワックスからユニークな企画版がリリースされるのを知っているだろうか。エイプ vs モーワックス。ニゴとジェームス・ラベルが各自モーワックスの音源からチョイスした計20曲がニゴズディスク、ジェームスズディスクという形にまとめられた2枚組のコンピレーションの CD だ。全く違うジャンルのプロフェッショナル同士の思わぬ形での共演。こうした作業を可能にしたのは、やはり二人の間に共通する何かがあるからに違いない。それは一体何なのか。エイプの立ち上げとモーワックスの立ち上げっていうのは、ほぼ同時期ですか？2号。いや、多分ね、ジェームスの方が1年以上早い。僕は原宿にノーウェアを開いたのが93年の4月で、ベージングエイプっていうブランドを始めたのが93年の9月。ジェームス、いや、僕は92年のクリスマスにモーワックスを作った。今年の12月で丸5年。その頃からお互い知ってました？ 2 号。知ってましたよ。初めて会ったのは4年くらい前？なんかちょっと意見が食い違うんですけど。ジェームス。最初に会ったのはロンドンなんだよ。2号。覚えてない。ジェームス。それはね、本当にパッと一瞬だけしか顔を合わせなかったせいだよ。2号。僕が覚えているのは東京で、いきなり彼が僕の携帯を鳴らして、で、会おうと。すぐ近くのウェンディーズの前で待ち合わせして。ジェームス、そう。日本に行ったら絶対に2号の服が買いたかったから。2号、あげましたけど。ジェームスさんはどうして2号さんのことを知ってたんですか？ジェームス、ロンドンで服のディストリビューションをやってる友達がエイブの T シャツを見せてくれたんだよ。
そしたらそこにラストオージーって書いてある。おい、ラストオージーって言ったらタイニーパンクスのレコードの名前じゃないか。なんだこれはって。もう絶対に欲しいと思った。とにかく僕はメジャーフォースのレコード全部持っていたから。シーン2、メジャーフォース。キーワードはメジャーフォース。88年、東京で高木関東、藤原宏のタイニーパンクス、中西俊夫、工藤正幸、屋敷豪太の5人によって設立され、12インチを中心としたリリース。さらに、海外のヒップホッパーとの交流など、独自の活動を展開したレーベル。ちなみに、ラストオージーとは、レーベル第1弾作品としてリリースされたタイニーパンクスのシングル。雑誌宝島で同じくラストオージーという連載を持っていたタイニーパンクスであるが、前述のジェームスの発言はこのシングルのことを指していると以上が概略。メジャーフォース、その存在が二人をつなげる直接のきっかけになったのだ。2号さんはもちろんメジャーフォースのレコードは当たり前に買ってたんですよね。2号、もちろん。高2、高3とかそのくらいかな。各週ペースで東京に来たりして買ってましたね。でも、ロンドンにいるジェームスさんはどうやってメジャーフォースのことを知ったんですか？ジェームス、僕は学校を辞めて15歳ぐらいからレコードショップで働いてたんだけど、当時ロンドンで人気のあった浪人レーベルに友達がいたんだよ。で、ある時浪人のスタッフが DJ ツアーで日本に行ってたくさんレコードを買って帰ってきたんだ。それが友達経由で僕のところに回ってきた中に何枚か入ってたんだよね。メジャーフォースのレコードが。それがファーストコンタクト。もうすぐに魅了されたよ。どれも驚くほど素晴らしかった。もともと僕は空手とかカンフーをやってたせいもあって。ジェームス、小さい頃からやってたんだけど、とてもアジアの文化に興味があったからね。そういったこともあって、何とかしてメジャーフォースのレコードを手に入れようとしたんだ。それは少しばかり尋常ではないやり方になった。ジェームス、僕は16歳からオネスト・ジョーンズっていうレコードショップで働いてたんだけど、そこは当時ロンドンで一番いい店で、よく日本人のバイヤーがレアなファンクとかソウルを買い付けに来てたんだ。そういう連中を捕まえてはメジャーフォースのレコードとトレードしようって言ってた。とにかく片っ端から言ってた。それが意外な提案へつながっていくのだから面白い。ジェームス、ある日、店に入ってきた2人の日本人にタイクーントッシュ、中西俊夫の12インチを探してるんだって言ったんだ。そしたら片方の男が、俺、タイクーントッシュだって言ったんだよ。トシと工藤だったんだ。もう信じられなかったね。慌ててレコードをくれって頼んだら、あいにく持ってないんだって言われちゃったんだけど。でも、それが縁で、日本に行った時に、ファイルレコードの人を紹介してもらったりした。いつもレコードくれって言ってたから嫌がられてみたみたいなんだけど。現在はメジャーフォースウェストとしてロンドンを拠点に活動する中西俊夫と工藤正幸とのいささかできすぎた出会いがジェームスと東京とを結びつけ、やがては2号との出会いにまでつながっていく。まさにルーツとしてのメジャーフォース。直接的な出会いのきっかけとしても、感動的な部分でも、2人にとってその存在は大きい。では、2人が選ぶメジャーフォースのベストトラックは ?2 号。なんだろう。ラストオージーかな。ジェームス。Return of the Original Art Form。すべてのレコードの中でベストの1枚だよ。それに当時イギリスのアンダーグラウンドシーンでこの曲は爆発的にヒットしたんだ。どちらも今では再発 CD で容易に聴くことができる。ぜひトライしてみてほしい。シーン3 and now。そして現在、東京とロンドン、ウェアと音楽。立っている場所は違いども、同じルーツを持つ2号とジェームス・ラベルの初めての共同プロジェクトが冒頭で触れたエープ vs モーワックスだ。
ここから見える二人の関係性とは。そもそもこの CD を作ろうっていう話はどっちが言い出したんですか？ニゴ、ジェームスの方からですね。基本的に僕はこれはやらなくてもいいことなんですよ。ジェームス、僕はとにかく2号と何かがやりたかった。今までにないやつを。この CD はお互いが得意分野を生かしてその要素をすべて盛り込んだ、ある意味マッドなプロジェクトだね。マッドな。ジェームス、今回2号と一曲共作してるんだけど、そういうことも含めて今までにないコンピレーションになっていると思う。2号さん、ドラム叩いてるんですよね。2号、まあ一応、ロンドンに行って2日間で撮って、本当はもうちょっと痛かったんだけど、やっぱり服作りとは違うところが面白い？ 2 号、いや、なんかね、服を作るのと似てますよ。昔、チャック D がサンプリングスポーツって言葉使ってたじゃないですか。カンちゃんもよく言ってたし、そういうノリで服も似てる。小難しい引用ではなく、フィジカルなサンプリングスポーツ。ジャンルを超えて、2号とジェームズが共鳴し合うクリエイティビティのスタイルをこれほど端的に言い当てる言葉もない。ジェームス、僕らは興味の対象が似ているし、2号にはこの CD を作ることで君もモーワックスの一員だって言いたかった。2号が僕をエイプの一員と見なしてくれるように。2号、僕ら結構似てるかなって気はしますね。ルーツをめぐる二人の関係は続く。Scene 1 at the front of Wendy's. Nigo and James Lavelle. One is the most cutting-edge clothing brand in Tokyo, Bathing Ape. The other is the most impactful label in London, Mo Wax. Each is a young general. Two people of such stature sit at one table and start to talk. What on earth do they talk about? Do they talk matters of company management? No. What ensues is a discussion of their mutual roots. Let me start by asking, are you aware of the unique record organised by Mo Wax that is scheduled for major distribution domestically in Japan from August? Ape versus Mo Wax. It is a 2-disc compilation CD in the form of Nigo's disc and James's disc, of their own selections from the Mo Wax catalogue. It represents an unexpected collaboration between two professionals from completely different fields. Surely, it can only be a collaboration made possible by some kind of shared common ground between the two. So, what is it they have in common? Were Ape and Mo Wax launched together around the same time? Nigo. Well, I think so. James was about a year earlier. I had Nowhere in Shinjuku in April of 1993. Then I launched the Bathing Ape brand in September 93. James. I made Mo Wax Christmas 92. In December this year it will have been just on 5 years. Have you known each other from around that time? Nigo. Yes, we have. I think we met around 4 years ago. I think we might have a difference of opinion on that though. James. We first met in London. Nigo. I don't remember. James. That's because we only really crossed paths for a moment. Nigo. Well, I remember Tokyo. Out of the blue, I get a call from him saying, let's meet up. We met up at a Wendy's nearby. James. True, I'd been thinking when I went to Japan, I definitely wanted to buy some of Nigo's clothes. Nigo. Well, actually, I gave you the clothes. How did you hear about Nigo, James? James. A friend who does clothing distribution in London showed me an Ape t-shirt. It had Last Orgy written on it, and I was like, hey, that's a Tony Punk's record. What is this? I thought, I have to have this. After all, I owned all the Major Force records. The key word here is Major Force. Major Force is a label begun by 5 people: Kan Takaki, Hiroshi Fujiwara from Tiny Punks, Toshio Nagaishi, Masayuki Kudo, and Gota Yashiki.
Focusing on 12-inch releases, the label was in contact with hip-hoppers from overseas whilst carrying on their own original practice. We should add that Last Orgy was the name of the first release from the label by the group Tiny Punks. Tiny Punks also had a column of the same name in the magazine Takarajima, but James is referring to the single release in the above. Major Force. That is the force that binds the two together. Of course, you were buying Major Force records also, Nigo. Of course. It would have been around the second and third year of high school, I think. I was coming to Tokyo every couple of weeks to buy them. But how did you hear about Major Force in London, James? James, I quit high school around 15 and started working in a record shop. I had a friend who was part of the Ronin label, which was popular at the time. One of those people went to Japan on a DJ tour and came back with a whole lot of records they'd bought. They came around to me via a friend. That was my first contact. It had an instant impact. All of them were shockingly good. I also had a background in karate and kung fu. What? James. I had been doing that since I was a kid because I was really interested in Asian culture. So I really wanted to get my hands on the Major Force records. From the age of 16, I worked in a record shop called Honest Jones, which was the best shop in London at the time. Japanese people often came to buy rare funk and soul records. I would pounce on those people and say, "Do me a trade for some Major Force records." That was fun because it would lead to getting to know some unexpected people. One day a couple of Japanese people came to the shop saying they were looking for a 12-inch of Tycoon Tosh. Then one of them says, "I'm Tycoon Tosh." That was Tosh and Kudo. I couldn't believe it. I hurriedly asked if he had any records, and he said, "Unfortunately, I don't have any with me." But through that connection, when I went to Japan, I was able to get an introduction to File Records, because I was always asking them for records. I think I got on their nerves, though. Having almost too easily hooked up with Nakanishi Toshio and Kudo, who are now based in London, James connected with Tokyo, eventually leading to his meeting Nigo. He had found himself at the very origins of Major Force. Major Force presented the direct opportunity for the two to meet, and an important middle ground of a shared sensibility. So, what Major Force track does each choose as their favourite? Nigo. I wonder. Maybe Last Orgy. James. Return of the Original Art Form. That is my favourite record of them all. That track was already a smash hit in the London underground scene at the time. Both are easy to find on CD reissue now, and we urge you to give them a try. Scene 3, and now. And now, Tokyo and London, clothing and music. Standing in different locations but having shared roots. Nigo and James Lavelle embark on their first project together, The Ape vs. Mo Wax. What can we see about the two people's relationship from here that we touched on at the start of this article? So, who was the one to say, "Let's make a CD" in the first place? Nigo. That was James. Fundamentally, for me, this is something we don't need to do. James. I just wanted to do something with Nigo, something that hadn't been done before. This CD is a combination of our strengths, a blend of all those elements. In a way, it's quite a mad project. James, I'm working on a track with Nigo at the moment, so including things like that, this is a compilation like nothing that has gone before. Nigo, you're playing the drums, right? Nigo. Well, I guess so. I went to London and we recorded in 2 days. Really, I wanted to go for longer. I'm guessing making music is interesting in that it is different from making clothes. Nigo. Actually, I would say that it's quite similar to making clothes. In the past, Chuck D has talked about sampling sport, right? Khan often said the same thing. So I guess it's like that. Clothes are similar.
Not a difficult quotation, but a physical sampling sport. Transcending genre, there is no better phrase to unequivocally use about Nigo and James's symbiotic creative style. James, our interests are similar, and with this CD, I wanted to say to Nigo, you're one of the Mowax family too. And I want Nigo to see me as one of the ape family too. Nigo, I feel like we're really pretty similar. From shared roots, the pair's relationship continues. シーン1、ウェンディーズ前。 Scene 1, at the front of Wendy's. 2号とジェームス・ラベル。片や東京で一番刺激的なウェアブランド、ベージングエイプの。片やロンドンで一番刺激的なレーベル、モーワックスの。二人は若きジェネラルである。Nigo and James Lavelle. One is the most cutting-edge clothing brand in Tokyo, Bathing Ape. The other is the most impactful label in London, Mowax. Each is a young general. そんな二人が同じテーブルについて話し始める。一体何を？ Two people of such stature sit at one table and start to talk. What on earth do they talk about? 経営をめぐる社長対談。そうではない。Do they talk matters of company management? No. これから始まるのは二人のルーツをめぐる対話。この8月から本格的に日本国内でのディストリビューションを開始したモーワックスからユニークな企画版がリリースされるのを知っているだろうか。Ape vs. Mowax. What ensues is a discussion of their mutual roots. Let me start by asking, are you aware of the unique record organised by Mowax that is scheduled for major distribution domestically in Japan from August? Ape vs. Mowax. 2号とジェームス・ラベルが各自モーワックスの音源からチョイスした計20曲が2号ズ・ディスクズ、ジェームスズ・ディスクという形にまとめられた2人のコンピレーション CD だ。It is a two-disc compilation CD in the form of Nigo's disc and James's disc of their own selections from the Mowax catalogue. 全く違うジャンルのプロフェッショナル同士の思わぬ形での共演。It represents an unexpected collaboration between two professionals from completely different fields. こうした作業を可能にしたのは、やはり2人の間に共通する何かがあるに違いない。それは一体何なのか。Surely it can only be a collaboration made possible by some kind of shared common ground between the two. So, what is it that they have in common? エイプの立ち上げとモーワックスの立ち上げっていうのはほぼ同時期ですか？ Were Ape and Mowax launched around the same time? 2号。いや、多分ね、ジェームスの方が1年以上早い。僕は原宿にノーウェアを開いたのが93年の4月で、ベージングエイプっていうブランドを始めたのが93年の9月。Nigo. Well, I think so. James was about a year earlier. I had nowhere in Shinjuku in April of 1993. Then I launched the Bathing Ape brand in September 93. ジェームス。いや、僕は92年のクリスマスにモーワックを作った。今年の12月で丸5年。James. I made Mowax Christmas 92. In December this year it will have been just on 5 years. その頃からお互い知ってました？ Have you known each other from around that time? 2号。知ってましたよ。初めて会ったのは4年ぐらい前。なんかちょっと意見が食い違うんですけど。Nigo. Yes, we have. I think we met around 4 years ago. I think we might have a difference of opinion on that though. ジェームス、最初に会ったのはロンドンなんだよ。James. We first met in London. 2号、覚えてない。Nigo. I don't remember. ジェームス、それはね、本当にパッと一瞬だけしか顔を合わせなかったせいだよ。James. That's because we only really crossed paths for a moment. 2号、僕が覚えてるのは東京で、いきなり彼が僕の携帯を鳴らして、で、会おうと、すぐ近くのウェンディーズの前で待ち合わせして。Nigo.
I remember Tokyo. Out of the blue, I got a call from him saying, "Let's meet up." We met up at a Wendy's nearby. ジェームス、そう。日本に行ったら絶対2号の服が買いたかったから。James, true. I'd been thinking when I went to Japan, I definitely wanted to buy some of Nigo's clothes. 2号、あげましたけど。Nigo, well, actually I gave you the clothes. ジェームスさんはどうして2号さんのことを知っていたんですか？ How did you hear about Nigo, James? ジェームス、ロンドンで服のディストリビューションをやっている友達がエイプの T シャツを見せてくれたんだよ。そしたらそこにラストオージーって書いてある。おい、ラストオージーって言ったらタイニーパンクスのレコードの名前じゃないか。なんだこれはって。James, a friend who does clothing distribution in London showed me an Ape t-shirt. It had Last Orgy written on it, and I was like, hey, that's a Tiny Punks record. What is this? もう絶対に欲しいと思った。とにかく僕はメジャーフォースのレコード全部持っていたから。I thought, I have to have this. After all, I owned all the Major Force records. シーン2、メジャーフォース。キーワードはメジャーフォース。88年、東京で高木寛と藤原宏のタイニーパンクス、中西俊夫、工藤正幸、屋敷豪太の5人によって設立され、12インチを中心としたリリース、さらに海外のヒップホッパーとの交流など、独自の活動を展開したレーベル。The key word here is Major Force. Major Force is a label begun by 5 people. Kan Takagi, Hiroshi Fujiwara from Tiny Punks, Toshio Nakanishi, Masayuki Kudo, and Gota Yashiki. Focusing on 12-inch releases, the label was in contact with hip-hoppers from overseas, whilst carrying on their own original practice. ちなみにラストオージーとは、レーベル第一弾作品としてリリースされたタイニーパンクスのシングル。We should add that Last Orgy was the name of the first release from the label by the group Tiny Punks. 雑誌宝島で同じくラストオージーという連載を持っていたタイニーパンクスであるが、前述のジェームスの発言はこのシングルのことを指していると以上が概略。メジャーフォース、その存在が2人をつなげる直接のきっかけになったのだ。Tiny Punks also had a column of the same name in the magazine Takarajima, but James is referring to the single release in the above. Major Force. That is the force that binds the two together. 2号さんはもちろんメジャーフォースのレコードを当たり前に買ってたんですよね。Of course you were buying Major Force records also, Nigo. 2号、もちろん、高2高3とかそのぐらいかな。各週ペースで東京に来たりして買ってましたね。Of course. It would have been around the second and third year of high school, I think. I was coming to Tokyo every couple of weeks to buy them. でも、ロンドンにいるジェームスさんはどうやってメジャーフォースのことを知ったんですか？ But how did you hear about Major Force in London, James? ジェームス、僕は学校を辞めて15歳ぐらいからレコードショップで働いてたんだけど。James, I quit high school around 15 and started working in a record shop. 当時ロンドンで人気のあった浪人レーベルに友達がいたんだよ。I have had a friend who was part of the Ronin label, which was popular at the time. で、ある時浪人のスタッフが DJ ツアーで日本に行って、たくさんレコードを買って帰ってきたんだ。それが友達経由で僕のところに回ってきた中に何枚か入ってたんだよね。メジャーフォースのレコードが。それがファーストコンタクト。Then one of the Ronin people went to Japan on a DJ tour and came back with a whole lot of records that they had bought. They came around to me via a friend. That was my first contact. もうすぐに魅了されたよ。どれも驚くほど素晴らしかった。もともと僕は空手とかカンフーをやってたせいもあって。It had an instant impact. All of them were shockingly good. I also had a background in karate and kung fu. ジェームス、小さい頃からやってたんだけど、とてもアジアの文化に興味があったからね。そういったこともあって、何とかしてメジャーフォースのレコードを手に入れようとしたんだ。What? James, I've been doing that since I was a kid because I was really interested in Asian culture. So I really wanted to get my hands on the Major Force records. ジェームス、
僕は16歳からオネスト・ジョーンズっていうレコードショップで働いてたんだけど。James, from the age of 16, I worked in a record shop called Honest John's. そこは当時ロンドンで一番いい店で、よく日本人のバイヤーがレアなファックとかソウルを買い付けに来てたんだ。Which was the best shop in London at the time. Japanese people often came to buy rare funk and soul records. そういう連中を捕まえてはメジャーフォースのレコードとトレードしようって言ってた。とにかく片っ端から言ってた。I would pounce on those people and say, do me a trade for some Major Force records. それが意外な出会いとつながっていくのだから面白い。That was fun because it would lead to getting to know some unexpected people. ジェームス、ある日店に入ってきた2人の日本人にタイクーントッシュ中西俊夫の12インチを探してるんだって言ったんだ。One day, a couple of Japanese people came to the shop saying they were looking for a 12-inch of Tycoon Tosh. そしたら片方の男はさ、俺がタイクーントッシュだって言ったんだよ。トッシュと工藤だったんだ。もう信じられなかったね。Then one of them says, I'm Tycoon Tosh. That was Tosh and Kudo. I couldn't believe it. 慌ててレコードくれって頼んだら、あいにく持ってないんだって言われちゃったんだけど。I hurriedly asked them if they had any records, and they said, unfortunately, we don't have any with us. でもそれが縁で、日本に行った時にファイルレコードの人を紹介してもらったりした。いつもレコードくれって言ったから嫌がられたみたいなんだけど。But through that connection, when I went to Japan, I was able to get an introduction to file records. Because I was always asking them for records, I think I got on their nerves though. 現在はメジャーフォースウェストとしてロンドンを拠点に活動する中西俊夫と工藤正幸とのいささかでできすぎた出会いがジェームスと東京を結びつけ、やがては2号へとの出会いにまでつながっていく。Having almost too easily hooked up with Nakanishi Toshio and Kudo Masayuki, who are now based in London, James connected with Tokyo, eventually leading to his meeting Nigo. まさにルーツとしてのメジャーフォース、直接的な出会いのきっかけとしても、感覚的な部分でも、二人にとってその存在は大きい。He had found himself at the very origins of Major Force. Major Force presented the direct opportunity for the two to meet, and an important middle ground of a shared sensibility. では二人が選ぶメジャーフォースのベストトラックは？ So, what Major Force track does each choose as their favourite? 2号。なんだろう。ラストオージーかな？ Nigo. I wonder. Maybe Last Orgy? ジェームス。リターンオブザオリジナルアートフォーム。すべてのレコードの中でベストの一枚だよ。それに、当時イギリスのアンダーグラウンドシーンで、この曲は爆発的にヒットしたんだ。James, Return of the Original Art Form. That is my favourite record of them all. That track was already a smash hit in the London underground scene at the time. どちらも今では再発 CD で容易に聴くことができる。ぜひトライしてみてほしい。Both are easy to find on CD reissue now. We urge you to give them a try. シーン3 And Now。 そして現在、東京とロンドン、ウェアとこと音楽。立っている場所は違いども、同じルーツを持つ2号とジェームス・ラベルの初めての共同プロジェクトが冒頭で触れたエイプ vs モーワックスだ。ここから見える2人の関係性とは？ Scene 3 And Now. And now, Tokyo and London, clothing and music. Standing in different locations but having shared roots, Nigo and James Lavelle embark on their first project together, The Ape vs. Mo Wax. What can we see about the two people's relationship from here, that we touched on at the start of the article? そもそもこの CD を作ろうという話はどっちが言い出したんですか？ So, who was the one to say, let's make a CD in the first place? 2号、ジェームスの方からですね。基本的に僕はこれはやらなくてもいいことなんですよ。Nigo. That was James. Fundamentally, for me, this is something we don't need to do. ジェームス、僕はとにかく2号と何かがやりたかった。James. I just wanted to do something with Nigo. 今までにないやつを。
この CD はお互いが得意分野を生かして、その要素をすべて盛り込んだ、ある意味マッドなプロジェクトだね。Something that hadn't been done before. This CD is a combination of our strengths, a blend of all of those elements. In a way, it's quite a mad project. ジェームス、今回2号と1曲共作してるんだけど、そういうことも含めて今までにないコンピレーションになっていると思う。James, I'm working on a track with Nigo at the moment. So, including things like that, this is a compilation like nothing that has gone before. 2号さん、ドラム叩いているんですよね。Nigo, you're playing the drums, right? 2号、まあ一応、ロンドンに行って2日間で撮って、本当はもうちょっと痛かったんだけど。Nigo, well, I guess so. I went to London and we recorded it in 2 days. Really, I wanted to go for longer. やっぱり服作りとは違うところが面白い？ I'm guessing making music is interesting in that it is different from making clothes. 2号、いや、なんかね、服を作るのと似てますよ。Nigo, actually I would say that it's quite similar to making clothes. 昔、チャック D がサンプリングスポーツって言葉使ってたじゃないですか。カンちゃんもよく言ってたし。そういうノリで服も似てる。In the past, Chuck D has talked about sampling sport, right? Khan often said the same thing. So I guess it's like that. Clothes are similar. 小難しい引用ではなく、フィジカルなサンプリングスポーツ。Not a difficult quotation, but a physical sampling sport. ジャンルを超えて2号とジェームスが共鳴し合うクリエイティビティのスタイルをこれほど端的に言い当てる言葉もない。Transcending genre, there is no better phrase to unequivocally use about Nigo and James's symbiotic creative style. ジェームス、僕らは興味の対象が似ているし、2号にはこの CD を作ることで君もモーワックスの一員だって言いたかった。2号が僕をエイプの一員と見なしてくれるように。James, our interests are similar, and with this CD, I wanted to say to Nigo, you're one of the Mowax family too. And I want Nigo to see me as one of the ape family too. 2号、僕ら結構似ているかなって気はしますね。Nigo, I feel like we are really pretty similar. ルーツをめぐる2人の関係性は続く。From shared roots, the pair's relationship continues. So hopefully that was helpful to people that are interested in Japanese language and culture. If it was, hit subscribe and we'll see you next time. Thank you.